gatwara gakomeye cyane tuzamura ibiganza uterana uriya yes Bwana sifiwe nukuvuga ngo ico kizatwereka ko Bwana sifiwe sana amen kizagaragaza kuko imbaraga zawe ari imbaraga nukuri kintu kizatwereka lekoni makasi onde lekasi tuzamura ibiganza haleluya Bwana sifiwe sana Bwana sifiwe amen nukuvuga ngo imbaraga z'amasengesho kugira ngo uzobashe kuzibona kandi uzikoreshe ikintu cyambere nukuza wakimana imbabazi uko bwije nuko bukeye mu gitondo ku mugoroba ku manywa aho mwijoro ndiyo ukaza wakimana imbabazi kuko bazavuga ngo umuntu yo kwirirwa atagise gute adacumuye ariko none senti birarangiye none ga Bwana sifiwe sana amen so sugerageza kugira ngo izo mbaraga wakira izo mbaraga nukuvuga ngo uzosubanza wakimana imbabazi ni wakimana imbabazi izo mbaraga z'amasengesho zizakuba muzagendana nazo uko bwije nuko bukeye tere haleluya haleluya Bwana sifiwe nonega niko meze ntunga nukuri kw'Imana mw'ijuru ijambo rigira kabiri aho izo mbaraga twozibona ari uko twafashe amasengesho menshi kugira ngo ubone izo mbaraga zikora imirimo n'ibitangaza lekolike aho lekosima pasima kosil meke some haleluya Bwana sifiwe sana gukora amasengesho menshi ijambo rigira gatatu twosibona uko twakoze amafungo menshi kubera ko sinza ntinda sinotindira abakristo ntibibaho Bwana sifiwe amen kubera ko reka mbe kuvuga ubuke ariko yewe Maria umebarikiwa na Bwana ewe Maria ewe Maria ewe Maria umebarikiwa na Bwana ewe Maria ewe Maria umebarikiwa na Bwana ewe Maria ni zawadi toka kwa Mungu hatusia umepewa kitoto ataimiliki kinyumba ya Yakobo na mfarume wake yewe Maria umebarikiwa na Bwana haleluya ewe Maria umebarikiwa na Bwana ewe Maria tuzamura ibiganza haleluya Bwana sifiwe aho ngamube tayari ntimu kuko Yesu yamanutse kandi yamanutse nyine namwe mugomba kwifata neza kugira ngo yururuke nyine akore operation Bwana sifiwe reka dusome ijambo ry'Imana Yakobo 5:16 kandi abataha nta kibazo kuko tugiye kuja mu mwanya wo gusenga kandi sinje wajanye amasaha tawajanye amasaha twese ni umunsi bwije dusomye Yakobo 5:16 reka muvandimwe w'iwacu nyina dufashe bayahabonye kuko
Yakobo 5:16 birazo ngo mwaturirane izaha zanyu kandi musabirane kugira ngo mukizwe. Gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete. Amen. bariko bagenda Imana ibaheze umugisha, ariko aracari kare gusa ntawamenya nimba ari gukunda amateraniro bukeya, ariko amasaha yaracahari. None ga niyo mpamvu twari tugomba kwihangana mu minota wenda igera ko kuri ngahe kugira ngo nyine natwe turangize nyine iri jambo, niturangiza dusezerane. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndashima Imana ku magambo katatu. Ijambo rya mbere ndashimira itorero ryatwakiriye mu by'ukuri. Jewe ndasa numaze nk'iminsi, ariko kandi iri n'iryo torero nirubuyemo. Ubishe ntunga iri n'iryo nirubuyemo mu mwanya ndi hano mu gisagara, aho muzoza munshakira naha kuri iri jimbo. Zoza ntabanyika mu yandi hano hirya ni wanyu ni hana he, ariko kandi aho sa nubarizwa naha tuzamura ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe. Sasa mne yatashe nawo. Bwana sifiwe. None Imana mu ijuru, abayobozi revera nabo bakorana bose Imana baheze umugisha. Abaje gutarama twababonye, abaje kudushigikira, abavandimwe bantungane n'ababoneri, Imana bagire neza. None ga namwe mugume hano turangizanye mukutana. Abavandimwe abavuga butumwa Musafiri na Patrick ni inshuti zanje. Musafiri iri ya ruguru ge nagize ingorane yaransuye, ndimucishe meri yanohereje ifaranga, ngeze hano arasakanda nohereza izindi. Urumva no muvandimwe turakorana. Bwana sifiwe. Kuko nta bibazo birebire ngira, ubi uzobinzana azabinzana bizamuhekeramo kakujya kwa serumu. Nukuri kw'Imana yo mu ijuru. Mutumishi hari uriya mugabo yitwa Mutumishi, Imana imweze umugisha kandi Imana ikugirire neza. Bwana sifiwe. Abacuranzi bacu Macara Kennedy bari hano, Bambabazi, abana biwacu baraha bose buzuye hano, abakecuru baraha, abantu bibwagiriza twabahaye igisirimba dusanga turafasha. Timwabibonye turafasha. None ga Imana muje komeza ibagire neza. None ga tugiye kuganira ijambo ry'Imana mu mwanya mutoya, niturangiza tuje mu mwanya wo gusirimba. Ariko tugiye gutera haleluya sibiri nimba ufite ubunebwe. Utanu kubabigira gutya ubwama bwiruke tuzamura ibiganza kandi na senti 1 2 tumanurire senti zamuke. Nawe Macara nije wakwigishije ubu mugabo uzamura aho ngaho iheke twake tuzamura ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe. Seka tuzamura ibiganza. Bwana sifiwe sana. Tugiye kuganira ijambo rivuga ngo imbaraga z'amasengesho. Imbaraga z'amasengesho. Izo mbaraga z'amasengesho twozibona gute? Twozikura, twozishakira. Yeme tuzamura ibiganza. Simana tosima emutangasa ngo atalibanda elungu wanga kaya esomele ota evolas asma. Bwana sifiwe. Bakusha ija iwa muja wacu wa muri Kanani, muri Kanani tumara twake zamuka.
abo dusangiye umurimo ubahembure ubagasaniye zuzuye tatuworohereze abo dusangiye umurimo ubahembure ubagasaniye zuzuye tatuworohereze we zamuka Chotuma twakira izo mbaraga z'amasengesho nugora twaka Imana imbabazi. Bwana sifiwe. Nugora twaka Imana imbabazi ngo twakira izo mbaraga n'amasengesho. Nuguhora twaka Imana imbabazi kandi imbabazi Imana izitanga. Twabwiye abantu rero turababwira ngo ijambo ry'Imana zarivuga ngo nubwo ibyaha byacu zatukura tukutuku bikangana ngo n'umusenyi wo ku nyanja. Bwana sifiwe. Haleluya. Bwana sifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana sifiwe. Nubwo ibyaha byacu zatukura tukutuku tukutuku bikangana n'umusenyi wo ku nyanja w'Imana yo mwijuru wisibira bari bikabasha guhinduka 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 bikabasha gusa na sherege. Ariko yemwe Imana irakomeye. Urebe muri amusenyi wo ku nyanja fata uri amusenyi maya nushaka jano hanze ufata urushiga umusenyi. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Nta muntu n'umwe wogira ibyaha bingana n'umusenyi wo ku nyanja habe nubwo sogenda gutete bizoshoboka. Ninde wogira ibyaha bingana n'umusenyi wo ku nyanja muri twese hano habe nubwo bozana ibyaha byacu twese abari hano n'abari kure bakabizana bakabihuza ukura no kuzonga n'umusenyi wo ku nyanja nubwo bozana bashake bakazana gurushi litokisa militas allo atokilima kote Bwana sifiwe. Hari mwisharibo tuzamura ibiganza du'Imana ishubahiro. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Bwana sifiwe sana. Nubwo ibyaha byacu zatukura tuku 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 huru tuku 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 bikangana n'umusenyi na tuku esika ota miti esima priya eso kangi eto priya sur de cosme atika olonga me tisorwa uwo bibona tibikunda tibishoboka. Ariko Dawudi aje kwandika Zaburi 136 Mana y'ukuri yeme tuzamura ibiganza. Haleluya. Tuzamura ibiganza. Haleluya. Haleluya. Asa kwandika Zaburi amugango Mana sifiwe sana. Amen. Nimushimire Uwiteka
yafashe abana bose b'imfura bo muri Egiputa ibakubitana itosika bose barashira kuko imbabazi zayo zihoraho iteka ryose. Yemewe nimushime Yesu yamwinyoje ibasha gucikamo kabiri abanyesiraheli nabo banyura humusa kuko imbabazi zayo rwose ihora iteka ryose. Bwana sifiwe. Iyo ni Imana. ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu we. Kwenye uwo mwana ababonye data kandi muri we ari mu bugingo we. Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu we. Kwenye uwo mwana babonye data kandi muri we ari mu bugingo we. Ishusho y'Imana itagaragara yahishuwe n'umwana wayo Yesu we. Kwenye uwo mwana babonye data kandi muri we ari mu bugingo we. Hallelujah! Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Amen. Shimire yakoze ibitangaza kuko imbabazi zayo ngo zihoraho iteka ryose. Nimushime yabwiye Mose na Aroni tangazo la constance otasika kotala. Yeme ngo nimushime yabwiye Mose na Aroni yababwira ngo fata inkoni nurangiza ugenda uje kunzuza nurangiza gushireho inkoni urambure inkoni nurangiza yankoni biramizamukana amaraso narangiza ngo amaraso yamayusura muri Egiputa abantu babura bavoma abantu babura amazi yo gutekesha. Ariko yeme Hallelujah! kuko imbabazi zayo wasihoraho iteka ryose. Nimushime yafashe inkoni ibwira Mose na Aroni ati fata inkoni nurangiza ukubita umukungugu wose wo hasi nurangiza ngo umukungugu uramuzamuka numara kuzamuka uramuhinduka ngwinda muri Egiputa hose guhamakura ngwinda inda abakecuru batangira lasike metosima atisasho. Urumva ibyo bose irefure nuko irefure nuko irefure bose bakora irefure nuko yeme tuzamura ibiganza. Hallelujah! Abasaza nabo abasaza bafite amakoti nabo batangira kolike mitisa bama batangira nabo nuko abasaza ariko yeme abasaza bama batangira muzerevera we muri Egiputa bama batangira uko bose batangira zikora refure zirinjira inyanukuri ko baruvuza ariko kuri kabisa. Juruwe tegeka byose biremera. Juruwe tegeka byose biremera. Ijuru yabereye Bwana sifiwe. Abakecuru abasaza abasore batoya abakobwa abahungu nabo nile tasim me oto esobima adokoloma esolomarige asime kosima
atolo baridema osikilima kota kosoza ngenda ari kusoza ugenda macha ningenda ukunju nijiniya nawe ujeyo nutajayo uranyura mu idirisha none se kubesha se cyane tuzamura ibiganza tw'Imana haleluya hano se wasa ukwango ufashe umwana w'usenga ikitu cyane saba Imana imbabazi wa Musa Zakayo yagize amatsiko ya Yesu yurira igiti arashinga aricara yari mugufi abantu bagufi bagira niseka mitosima barangise Zakayo waricara ku giti aratuza abakristo nabo baraza basana na Yesu bari kubatambuka kumatera sabira zikavuga iyo ico giti yuri cyari gifite amashami ngo 5 ishami rya mbere yasobanura amategeko y'Imana none agira ku mategeko ayishareho aramuremerera ishami rigira kabiri yasobanura neema nukuvuga ngo twakishijwe kubwo buntu bw'Imana ishami rya gatatu rigasobanura agakiza Bwana sifiwe sana ishami rya tatu gakomeye cyane tuzamura ibiganza uterana yes yes Bwana sifiwe nukuvuga ngo ico nico kizatwereka ko Bwana sifiwe sana amen kizagaragaza kuko imbaraga zawe ari imbaraga nukuri kintu kizatwereka lekoni makasi onde lekasi tuzamura ibiganza haleluya Bwana sifiwe sana Bwana sifiwe nukuvuga ngo imbaraga z'amasengesho kugira ngo uzobashe kuzibona kandi uzikoreshe ikintu cyambere nukuza wakimana imbabazi uko bwije nuko bukeye mu gitondo ku mugoroba ku manywa aho mwijoro ndiyo ukaza wakimana imbabazi aho kuko bazavuga ngo umuntu yo kwirirwa atagise gute adacumuye ariko none senti birarangiye none ga Bwana sifiwe sana amen so ugerageza kugira ngo izo mbaraga wakira izo mbaraga nukuvuga ngo uzose ubanza wakimana imbabazi ni wakimana imbabazi izo mbaraga z'amasengesho zizakuba muzagendana nazo uko bwije nuko bukeye tere haleluya haleluya Bwana sifiwe none ga niko meze ntunga nukuri kw'Imana mu ijuru ijambo rigira kabiri aho izo mbaraga twozibona ari uko twafashe amasengesho menshi kugira ngo ubone izo mbaraga zikora imirimo n'ibitangaza lekolike aho lekosima pasima kosil meke some Bwana sifiwe sana gukora amasengesho menshi ijambo rigira gatatu twozibona ari uko twakoze amafungo menshi kuko Yesu yakoze amafungo y'iminsi 40 n'amajoro 40 cyane none wowe usunanirwa no gukora amafungo y'umunsi umwe
ukabona kuko uzagenda gute iminsi 40 n'amajoro 40 atajya atamo ariko satani azayigereranya tuzamura ibiganza haleluya Bwana sifiwe barangisa namubwira ngo nimba uri umwana w'Imana bwira aya mabuye arahangaha ahinduke umutsima kugira ngo nawe ubashe kujya ariko aramutsindishiriza ijambo aramubwira ngo umwana w'umuntu utatungwa n'umutsima ahubwo batungwa ubona amagambo ava mu kanwa k'Imana warangise ngo aramujana ku mpinga y'umusozi iriya muremure namwereka imodoka ziri muri ville n'izindi ziri Kelekoti Metosima zose ifaranga zose aramubwira ngo numfukamira gusa kugira ngo tukandamye ibintu byose ndabiguheza amutsindishiriza ijambo anakeka haleluya Bwana sifiwe sana tasema Bwana sifiwe amen haramubwira ngo haranditswe ngo tugomba kuramya Imana yonyine iyaremye ijuru n'isi kandi ijambo ry'Imana baravuga ngo ijuru ngo nitebe ngo Imana izayisharaho wikabasha kugubwa neza iyi si nayo ngo nitebe ibirenge byayo nukuvuga ngo uzoza usinzira wisiguye kuko Imana iturambirijeho yeme tuzamura haleluya Imana yo iturambirijeho kuko inosi nitebe ibirenge byayo nukuvuga ngo kumanywa na nijoro Imana iri kumwe nawe reka gutinya n'imisozi iri imbere bizera Imana biringire gukomera kw'Imana Imana iri hafi yawe Bwana sifiwe sana Bwana sifiwe ikintu kigira kane allo kizatuma twakira imbaraga z'amasengesho n'ugukunda Imana cyane ukayikunda kumanywa ukayikunda mu ijoro ukayikunda amasaha ariyo yose kandi ijambo ry'Imana rikavuga ngo kuko Imana yagize gute yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese ngo atarimbuka kugira ngo abashe kugira gute guhabwa ubugingo buhoraho Bwana sifiwe ijambo rigira katanu bizatuma wakira imbaraga z'amasengesho kandi ukabikoresha nukuvuga ngo ngutu ubwibone ugatana agasuzuguro ibintu bibiri ubwibone n'agasuzuguro ukabishira hasi warangiza ukabona kwakira imbaraga z'amasengesho haleluya uzamuzamura aho ngaho shiramo ikidari niturangiza Imana ambwije ari buri muri tubanza turi kuremo muri rashakoshi hari jaribu control uko Mana yakira komeye kawaikoma mukokora we bishire imisozi gacunga umwotsi we bitegereza isi yacu isi gahinda umushitsi we data arashoboye data agira imbabazi we